Одна из самых важных тем нашего общества — семейная проблема. И всё это происходит по причине несоблюдения норм ислама. Когда в семье не руководствуются велениями Всевышнего, не преследуют цели довольствия Аллаха. Вот здесь и рождаются причины, которые толкают мужа и жену друг против друга и приводят к семейным ссорам. Мы все знаем, что семья — это главная составляющая общества, это успех каждого из нас. Если у человека семейные проблемы, то этот человек уже не сможет нормально работать, он не приносит пользу обществу. С этим человеком даже бывает неприятно общаться. Духовное благополучие тесно связано с семьей каждого мусульманина. Если в семье присутствует согласие, любовь, взаимоуважение, то этот человек внешне отличается от того, у которого проблемы. Поэтому для нас порядок в семье, ответственность за семью — дело очень важное. Некоторые безалаберно, халатно относятся к своей семье, они не чувствуют долга перед Всевышним за свою семью. По исламу, согласно сунне пророка, да благословит его Аллах и приветствует, порядок у тебя в семье прежде всего. Вай, ма-хаъара, вай республикехь дуккха а гӀитталуш ду зуда йитарий, тӀаккха зуда дӀаяхийтарий, зуда эгӀан ша дӀаяхарий, тӀаккха тӀаьхьа тидам боцуш, сихвеллерий, Ӏехавеллерий, дог даьттӀерий, мелар кхетверий, бохуш, забарина аьллерий бохуш, шен маттехьа, шен зудчуьнга хьенех ас хьо йитина хьуна олий, дош долу, тӀаккха уллехь теш боцуш аьлла хилчи, иза йиталуш яц олий, оцу кхетамца хийла дуккха а юкъехьа зудий цӀийнан дӀасакъастарш, зуда йитар дожийна а долуш, шайна къа а латош, Ӏаш дуккха меттигаш нисбелла вайна. ТӀаккха хӀунда вайн беш болу телевизор чохь а, массо а меттахӀолла, радио чу а вай беш болу хьехамаш бахьанехьа дуккха а, духовное управление муфтияте дуккха нах тӀе а баьхкина, иштта шо хьалха хийла, пхи шо хьалха хийла аз, хийла иштта цхьацца забарш а, йитур ярий, яцарий аьлча, забарчара ас йита-кх хьо олуш, хийла нисделлера шай, хийла зудабер деана меттиг бу, зударий баьхкина, и шайн цӀийндас иштта аьллера, тӀаккха шайна Ӏар цигахь хьарам ду деш, дац деш, дӀа хӀун нисделлера теша олий. ТӀаккха божарий баьхкина меттиг бу, и шайн зударшка иштта аьллера шаьш, и моллиг хеттичи ца йитало аьллера, теш ца йиталуш яц олар бохуш, оцу бахьанашца йитала хиллера шай бохуш, тӀе а оьхуш, дага а буьйлуш, тӀаккха цу юкъе нийса меттиг хилча, масала, йитина елахь, кхо бутт баьлча, нехан зуда ларош, къа латийна цу шинна. Делахь даггара дохко а даьлла, цу шинна тоба а дина, юха цу шинна юкъахь мах бичарна мегаш хьалахӀуттуш, иштта мах беш, дӀа а нийсдеш, таллам беш, царна тӀехь болхаш бина дукха меттигаш бу хӀокху духовное управленехь. ТӀаккха иза цхьадолу хӀуманаш нахана хаийта ца лаьара, шайга доьжнийла а, шаьш даьхкинеллийла а, цунах юха дӀагойтуш къа ца хьоьгу, телевизор чохь нахана ца гойту оха. Делахь баьхкинчарна тхан долчу хьехар дай, хьехам бай, шинна агӀо зудег, стагаг шиъ ле а дой, цу шинна юкъахьа цхьаьна тоха бакъо елахь, цхьаьна тухуш, яцахьа, дӀасакъаьсташ дер дац олий, царна юкъа къастам беш, болх беш бу. Къаьсттина кху чохь отдел ю, вай паччахьо Рамзан Ахматовичо цу аьллачул тӀаьхьа гуттаре а чӀагӀбина цунна болх, отдел по семейным вопросам. ТӀаккха Дадаев Рукъманас къаьсттина цу тӀехь чӀогӀа болх беш бу. Вовшахкхетар дуккха а хилла цигахь, делахь вовшахкхеттачо дукха дӀа ца доьшу меттиг хилла. Делан дуьхьа али, дехарш дай, хьехар дай, хьехам бой, цхьаьна тухуш делахь, кӀиран ца болуш нисло. Баттанга, шин баттанга баьлча, шо даьлча, юха а дӀасакъаьсташ меттиг нисло. Юха хьа а боху, юха и кега а деш, и белхаш беш бу. ТӀаккха вайна хаа дезарг, мел чӀогӀа аьлча, цхьаьна тоха хала ду, дӀасакъаста хала дац. Муьлхачу хенахь, буьйса Ӏуьргу хенахь, дийнахь, шена дегадеана шена, хьенех ас хьо йита аьлча, зуда йиталуш ю. Хала болх бан безаш бац, цхьа а теш оьшуш вац. Зудчуьнга ас хьо йита аьлча, зуда йиталуш ю. Амма юха маго вуьттичи, таллам бан беза царна юкъехь. ЙоӀ цӀа яханехь, дега-ненга дехар дан стаг вахийта веза, молла ваха веза, юкъе мах хӀотто беза, иштта тӀатиго дахло-кх и гӀуллакх. И ца хилийта, стага шен маттана дола дан деза. Ларвала веза ша ожучу хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча зуда йитар жимачух дац иза. Бехк боцуш йита, шариӀатехь хьакъ доцуш йита мегаш дац иза. Делахь а, шинний барт болуш, ца мегаш дӀасакъаьсташ иша делахь, я шариӀат некъаца, бусалба дин тӀеерш дин дуьхьал йолуш, Ӏеса йолуш, хьарам лелаш елахь, тӀаккха а зуда атта йиталуш яц, йита магош яц. ТӀаккха Далла шариӀатехь, бусалба динехь, Далла уггар дезаш а доцуш, Дала магийначох ду зуда йитар гӀуллакх. Иза вай ма-аллара, цхьа хӀума даьлла хила деза цуьнгара, я вовшийн бертахь цхьаьна тарлуш дац, мегаш дац, Вовшийн дов а ца деш, вовшийн вон мел де а ца олуш, нахала а ца долуш, делахь хьенех, вайшиннан барт уьйш бац. Вайша дӀасакъаста деза, хьайн рицкъ долчунах хьо кхетар ву, сайн рицкъ долчунах со кхетар ю аьлла, бертахь вовшах баркалла аьлла, дӀасакъаьстина долуш ду уьш. Первая причина, которая толкает супругов друг против друга, это невежество. Ничто другое не способно так сильно навредить. Незнание своих обязанностей и незнание прав друг друга, прав в исламе. Многие женщины не знают о важности покорности своему супругу. Многие мужчины не знают о важности обеспечения своей семьи. Но также есть, которые знают, но не соблюдают их. За это будет особый спрос перед Всевышним. И поэтому очень часто бывает, что люди посещают мечети, слушают проповеди, но их поведение в корне отличается от знаний, которыми они обладают. Эти люди будут отвечать перед Аллахом особым образом. Супруга должна искать довольство Всевышнего, остерегаться его гнева и поэтому бояться притеснить мужа, беречь его честь и достоинство. В такой семье присутствует Аллах и покровительствует ей. Но когда супругами двигают другие интересы, другие желания, то тут покровительство берёт на себя шайтан и своё дело доводит до конца, а конец его дела — развод. Департаменто беш болчу балха юкъара цхьа дакъа ду оха беш болу болх, доьзалш юкъахь барт барехь беш болу болх. Тхоьга кхочуш болу балха тӀехь долу хьашташ халчу даьлла, дуккха а доьзалш юкъахь барт эгӀана, барт боьхна, дуттур халчу даьлларг кхочу тхоьга. Оцу тӀехь, оха бечу балха тӀехь дакъа лоцуш тхоьца совет старейшин, имамаш, районный совет по защите прав человека йолу, опека, иштта цхьаьна йина йолу комиссияш по делам несовершеннолетних. Цаьрца цхьаьна беш бу оха беш болу болх. Оцу тӀехь вайн ма хаъара, паччахьо чӀогӀа тидам тӀебахийтина болх бу иза. Доьзалш юкъара барт ларбар. Оцу юкъахь нислуш долу вопрос юкъахь хуьлу. Денан бакъонаш талхор нисло, Волгоградской областехь дан цхьа хала барт боьхна гӀуллакх, ненан бакъонаш талхийна. Иза Делан къинхетамца дӀанисделла. Иштта нисло, тхо шиннена, тхо ши вовшийн реза дара, тхан да-нана, тхан гергара нах реза бахьара, иштта тхуна цхьаьна даха лаар бохуш долу хаттарш нисло тхоьга. Следующая причина разладов — это чрезмерное вмешательство родителей в тонкости супружеских отношений своих детей. Постоянная опека родителя не даёт молодым людям стать самостоятельными и ответственными. В последнее время разводы стали очень распространёнными. Супруги перестали бороться за свою семью. Психологи считают, что чаще всего разводы случаются в ранних браках из-за неготовности жить вместе, так как далеко не все пары спокойно воспринимают совместную жизнь. Супруги не желают искать компромиссы в отношениях, уступать друг другу. Проще всего хлопнуть дверью и уйти. Из-за принципов и эгоизма забывают о своих детях, которым портят психику с самого детства. На разлад в семье влияют различные факторы: экономический, социальный, физический. Под физическими факторами мы будем как бы понимать, это ранние браки, которые сейчас повсеместно, ну, сейчас уже не в той мере, как было раньше, но имеют место. Ранний брак без такой моральной, духовной и физической подготовки, он опасен тем, что в какой-то момент не готовые к семейной жизни, совместной жизни молодые люди, у них, как правило, начинают возникать скандалы, ссоры, и эти ссоры могут происходить по различным причинам, и человек, если не подготовлен по силу своего возраста, отсутствие жизненного опыта, всё это может закончиться печально для обоих. Но в случае жены это наиболее болезненно. Но также и муж будет испытывать дискомфорт, депрессию, отсутствие такого понимания того, каким должен быть его статус социальный, семейный. И в дальнейшем, создавая семью, он может наступить на те же грабли. Одна из причин семейных разладов — это высокомерие, которое показывает один из супругов, муж или жена. Воистину, наилучший, наипочтеннейший из вас тот, кто более богобоязнен, Высота верующего — это покорность Аллаху, а не богатство и знатность. Это та высота, которую нам дал Аллах за покорность Ему. Зуда йитар бохуш долуш долу хӀума тахана вай махкахь хилла ца Ӏаш дийна умматехь жима даьржина хьал ду иза. Бакъдерг аьлча, Делан къинхетамца, масала, цхьа кхин йолуш йолу меттигаш вай бусалба нах бехаш йолуш йолу, даже в частности, Ӏарб мехкаш хьаэцча, процентном соотношении вайчул а йитарш оьгуш долу меттигаш дуккха а ю, вайл а алсам бевлла. Но вай а, вай къоман жималле хьаьжча а, вай кӀезиг хиларе хьаьжча а, вайна юкъахь а и эгарш, зуда йитар бохуш долуш долу хӀума кӀезиг нислуш хӀума дац иза. И нисдалара, и зуда сиха йитар, и зало сиха дохар бахьанаша хӀиттош дерг уггар хьалха и хӀун ду аьлча, тӀаккха оцун маьӀна ма-дарра ца хаар, цунах кхачам болуш Ӏилма ца хилар, ца кхетар ду. Цундела Къуръан чохь Дала къеггина хьахоуьйтуш дерг хӀун ду аьлча, и зуда йитале хьалха цунна царний бан безаш болуш болу некъ а иза билгалбеш бу бусалба дино. Уггар хьалха оцу зудчунна хьехар де боху, тӀаккха оцу зудчуьнга хаза ала боху, оцу зудчуьнга чӀогӀа ала боху, и зуда човхаеш ала боху, и зуда дӀахеръяй хан яккха боху. Ца кхеташ елахь, гӀехь дукха ирча агӀора а ца тухуша, тохар царний кхетае боху. ТӀаккха шен цӀен тӀе гӀерти, шен цӀен тӀехь хан яккхий кхетае хьажа боху уггара, тӀаккха мелла а цунца и йитар бохуш долуш долчу хӀуманна тӀе ца далийта, цунна царний болх бе боху. ТӀаккха цул совнаха Къуръан чохь Дала къеггина йоӀ билгалдеш дерг хӀун ду? Оцу зудчун цӀийнан гергарчу нахах а, оцу цӀийнан ден цӀийнах болуш болчу нахана юкъахь, царна юкъе доьжна долуш долу хӀума хьадуьйлал, шу къаста гӀерташ хилча, шу хӀара захало гергарло дохадан гӀерташ хилча, шуна юкъахь доьжнарг хӀун ду алий, и юкъа а дилли, царна юкъахь йолуш йолуш йолу юкъаметтиг къастае боху. Цундела и зуда йитарна тӀекхаччале, тӀаккха бан безаш дуккха а болх бу цу юкъахь, дуккха а бан безаш некъ бу цу юкъахь. Пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь ала аьлла иза: «أبغض الحلال إلى الله الطلاق». ТӀаккха хьанал долуш я хьаналам ду зуда йитар, хӀунда аьлча зуда йитар хьарам ма дац, и йита езаш барам тӀекхаьчча, йита езаш ю и зуда. ТӀаккха нис ца елча, аьлча, хьехам бича, кхетича, хӀуъа дича а, и зуда нис ца елча, йита ца йита ца йолу. Цундела хьанал ду и зуда йитар. Амма и хьанал долуш яхьа, Далла уггар ца дезаш дерг зуда йитар ду аьлла. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Самым ненавистным из дозволенного для Аллаха является развод». Семья для человека должна быть источником спокойствия, наслаждения жизнью. Украшением любой семьи являются, несомненно, дети. Дети приносят нам радость, ведь они наше будущее и помощники, и опора в старости.